بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen. Azul fell-awen. Bonsoir tout le monde. Akka i d-nuɣal ar ɣur-wen yal ass, chaque jour, tameddit si 6 alamma d 7:15, ad nernu madam ay tali lmeɣreb. Nuɣal-d i wakken ad nesqerdec kra n temsal n ddin n tcerɛit. Wagi yeɛni i d lfayda di ccehr Ramaḍan, ad nidir ugd awal Ṛebbi sebḥanu. Azul fell-awen irkelli, aslama, Suniya, Ḥakim, imezwura i d-ittawḍen d imezwura, Nuwal, irkelli, mreḥba s yis-wen, Sabrina, widak irkelli yeɛni i ɣ-iṭṭafaren. Azul fell-awen, aslama, d aḥmayan, s usda, amek qqaren, mselxir. Ncallah ad d-ifk Ṛebbi, ncallah, lxir-is, ncallah, lehna-ines. Lina, salam ɛalaykum salam wa raḥmatullahi wa barakatuhu. Irkelli, nessawaḍ-awen sslam syagi, si Tizi Wezzu, si temdint n Tizi Wezzu, ar yal tama, ama widak yellan daxel tmurt, ama ɣriben i yellan di berra n tmurt. Amek i truḥ lɛada, uqbel ad d-nawi awal, ad nebdu ad npartaji cwiya, aytmaten, a tiyessetmatin. Dagi nekkini déjà ad bduɣ ad partajiɣ cwiya. Ad nebdu ad d-nawi, ncallah. Wa ɛalaykum salam, a xuya Ḥakim. Ncallah, bittawfiq ula d kunwi. Ṭaka tani toujours tili kudneɣ, tafat usirem. Ur d-yuɣalen ara, ccix. D ssaɛd-ik, d ssaɛd-ik ur d-yuɣalen. A ssaɛd-ik i d-yuɣalen, a ccix. Kem-iɛuzz Ṛebbi, tafat, Wiza. Yakk wigad irkelli, wigad i ɣ-iṭṭafaren. Ncallah, amek akkagi tura ad d-nettemlili yid-wen akka. Slama Farid, Buɛraba, lǧiran, lǧiran-nneɣ. Azul fell-ak. Azul wigad-agi irkelli i ɣ-d-yezzin. Agi wigad. Ad d-iffeɣ le live. Lwahayem. Partagit ay atmaten, a tiyessetmatin. Tura, wid yesɛan iseqsiyen, zemren ad bdun, nekkini ad bduɣ ad d-awiɣ awal ɣef ddin, daymen, ɣef tcerɛit. Mbeɛd ad nebdu ad nettarra ɣef iseqsiyen-nwen, ncallah. نينا، السلام عليكم ورحمة الله يا شيخ، أنا بعثت لك في ال privé. Mazal ur ɣriɣ ara, aṭas. Il y a 5000 amis syagi, et 5000 dans l'autre. Donc, ur ɣriɣ ara. Ur ɣriɣ ara. Cwiya akkagi, ncallah, ad ɣreɣ aseqsi, ncallah. A Nina, am d-rreɣ, ncallah. Nettarra-d akk ɣef iseqsiyen i d-yettasen, ama da, ama ar privé. Azul fell-awen, Saɛd, toujours rendez-vous. Ad k-iɛuzz Ṛebbi. Obligé, les rendez-vous. Ah oui, à 6 heures, 6 heures. L'heure, c'est l'heure. Daymen, arma kan acu yellan. Ala lmuɣellaba kan. Sinon, l'heure, c'est l'heure. Fatiḥa Saɛid, salam a ccix, wa ɛalaykum salam. Crif Smaɛil, k-iǧazi Ṛebbi s lxir. Tafat-nneɣ, ad k-iɛuzz Ṛebbi, a xuya Crif. Ncallah, ad nili d tafat, ncallah. Ncallah, ma yebɣa Ṛebbi sebḥanu. Kullec s lidn n Ṛebbi sebḥanu. Ass-agi ad d-nawi, ncallah, cwiya daymen awal ɣef Remḍan, ɣef ṣṣawm, ɣef ṣṣiyam. Amek i neẓra irkelli, nekkni neẓra belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d, win ay yuẓamen, ilaq ad yuẓam amek ilaq, amek iwalem. Amek iwalem, ya Rasul Allah? Ini-aneɣ-d amek. Ad nwali yiwen n lḥadit. Ḥadit amezwaru, acu d-iqqar? Acu d-iqqar Nnbi deg-s? Iqqar-d win ay yuẓamen, ولم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Yenna-yak win, dagi lḥadit-agi n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeqqar win ay yuẓamen ur yeǧǧi ara ay yeskiddib, ay icehhed ccahadat ẓẓur. Yeɛni yeskiddib u balak même yettgalla. Yewwi-d meqqaren, yeɛni lbuhtan ɛaḍim, askiddeb ameqqran, yettuci balak ddin n umdan, neɣ lɛirḍ-ines, neɣ, yeɛni, ad t-icewweh, ad d-yawi ayen ur ilaqen ara. U netta yuẓam. Yenna-k lɛebd am wagi, ur yeḥwaǧ ara Ṛebbi Remḍan-ines. Twalam ay atmaten, c'est très, très, très grave, c'est un danger, yiwen ad yuẓam, ad yuẓam, ad yeskiddib, surtout di temsal timeqqraḥanin. Ad yettuci, amek i qqaren kigi tura, lkarama n umdan. Ama d ddin-ines, ama d lfamilya-ines, ama d lɛirḍ-ines, ama. Tagi qqaren-as ccahadat ẓẓur. Ccahadat ẓẓur-agi من أكبر الكبائر. Tessexṣar Remḍan. Tessexṣar ay atmaten, a tisetmatin, Remḍan. Idan, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad d-iqqar, ur yeḥwaǧ ara Ṛebbi, yeɛni ad tuẓameḍ. Ad teqqimeḍ, yeɛni, i laẓ, ur tesweḍ aman, ur tesseḍ lmakla. فلا حاجة لصيامه. Yenna-yak, فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه وشهوته أو إلى غير ذلك، كما جاء في صحيح البخاري. Yeɛni, yiwen ilaq ad yuẓam amek iwata, amek yebɣa ddin, mačči amek yebɣa umdan. Wagi, yeɛni, d lḥadit amezwaru, amek ad nuẓam. Nina: شكرا يا شيخ، أنا أعيش في فرنسا، لا أجد من يرد على الأسئلة. رانا هنا، نحن هنا نجيب إن شاء الله على الأسئلة التي تأتي، سواء من فرنسا أو من أوروبا أو من أمريكا أو من كندا ومن إسبانيا في بعض الأحيان ومن بريطانيا أو من داخل الوطن. Nekkni, yeɛni, nusa-d i wakken ad d-nerr tiririt ar iseqsiyen i d-ittasen, ama si Fransa, ama si tmura n lɣerba, ama si daxel n tmurt, ama ɣer privé, ama direct dagi. Iseqsiyen-nwen, ncallah, kul aseqsi yesɛa azal ar ɣur-neɣ nekkni. Kul aseqsi yesɛa azal, et on est obligé, amek i qqaren kigi tura, de répondre. Ayen i nessen. Wagi, idan, d amezwaru. I lḥadit nniḍen i tessnem, i nessen merra, iqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg-s: إذا كان صوم أحدكم, ma yili amdan yuẓam, فلا يرفث ولا يصخب. لا يرفث, yeɛni awal, yeɛni yeqḥeb, yeqbeḥ, yeɛni yeqbeḥ, yeɛni yesɛa awal n lɛib. Awal, yeɛni lɛib, d awal, yeɛni n dir. Yenna-k ma yuẓam, ur d-yettxar ara awal n dir, yessexṣaren Remḍan. ولا يصخب, yeɛni ur d-yettergim ara, ur yettelɛan ara, ur yettṣezzif ara, ur yessufuɣ ara leɛqel i medden. لا يصخب. Yenna-k وإن سابه أحد. Ma yella amdan irgem-it-id. Ma yergem-it-id, a s-yini, أو قاتله, قاتله, dagi lmeɛna-ines, yeɛni, yebɣa ad yennaɣ yid-s. Yenna-k: فليقل إني صائم، إني صائم. Ur yessexṣar ara Remḍan, aql-i uẓameɣ. Ur yessexṣar ara Remḍan. Yenna-k ma yili amdan yebɣa ad yuẓam amek yebɣa Rebbi sebḥanu, ur yettarra ara awal i wiyaḍ, ur yessexṣar ara awal, u ad iṭṭef urfan-ines, les nerfs-ines, ad ten-iṭṭef. Voilà, Remḍan, ṣṣawm, tuẓumin i yebɣa ddin-nneɣ. D wa i d tuẓumin i yebɣa ddin-nneɣ. Donc, mačči uẓam kan, non. Ilaq ad naweḍ ar ṣṣawm, ar ṣṣiyam i yebɣa Rebbi sebḥanu. Ad neṭṭef, yeɛni, amek i qqaren tura, iman-nneɣ, ad neṭṭef nnefs-nneɣ ar yirkelli ccahawat-agi yeɛni, i yellan di lɛebd, u ad yeṭṭef iman-is ɣef lmuḥerramat-agi irkelli kan. Wakagi i d-yeqqar lḥadit. تفسير الآية 76 من سورة القصص: إن قارون كان. لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. Dagi, lɛulama, aseqsi n weltma-tneɣ Sabrina, tenna-d acu lmeɛna n laya d-iḥekkun ɣef taqsiṭ n Qarun di zzman n Sidna Musa. Qarun-agi, amek teẓram ay atmaten, d yiwen yefka-yas Ṛebbi cci. Yefka-yas, yeɛni, cci n ddunit. Aṭas i s-yefka. Arami yesɛa leknuz, am yeqqaren, n lqaɛa. Arami tisura n leknuz-ines anda i ten-yettaǧǧa, yenna-k ur yezmir ad t-yerfed yiwen, ami ttarfaden aṭas, tasarut s wacu ay yeldi anda yettarra lkenz. Mbeɛd, amek i neẓra, yenna-yas Nnabi, Rrasul, yenna-yas Sidna Musa ɛalayhi ssalam, ckeṛ Ṛebbi sebḥanu, axaṭer d Ṛebbi i k-d-ifkan lxir-agi. Yenna-yas ala, yenna-yas, أتيته من عندي. Wagi sɣur-i. Mačči d Ṛebbi i d-ifkan. Sɣur-i. As-iqqar, steɣfer Ṛebbi sebḥanu. Ckeṛ. Ckeṛ nniɛma. Ṛebbi wakken ur k-tt-ittekkes ara. Ckeṛ. Ckeṛ-it ɣef nniɛma i d-ifka. Mi netta, non. كان من المتكبرين والمتجبرين. Illa d win yesɛan lekber. D win yella ur yesteɛrif ara s Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi خسف به الأرض وبماله. Dagi d-yenna Ṛebbi, أن الله, xaṭer netta yella من الفرحين. Mačči zeɛma yefṛeḥ. Non. Dagi lmeɛna-ines yewwi lmeɛna n takabbur, d lekber. I t-yerran akkenni n zzux, zzux-nni n lferḥ-nni n zzux. Dagi Ṛebbi d-yenna, أن الله لا يحب الفرحين. Fariḥin-agi, lferḥ-agi, am wagi n Qarun. Lferḥ anda Ṛebbi sebḥanu ur steɛrifeḍ ara s yes. Yefṛeḥ s wacu i yesɛa, u yenkeṛ Ṛebbi sebḥanu. Yefṛeḥ s cci, yenkeṛ s bab cci. I s-d-ifkan aqerru, i s-d-ifkan ṛṛuḥ, i s-d-ifkan lqaɛa anda iɛic, i s-d-ifkan l'oxygène-agi, i s-d-ifkan aman. Bla akk ugad-agi aql-i yemmut umdan. Ɣef annect-agi Ṛebbi yenna-yak: ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن الله غني عن العالمين. Yenna-yak ma yella yeɛni tcekrem, إنما شكرت لنفسك, tcekreḍ i yiman-ik. Ṛebbi atan en plus ad k-d-yernu. Ma yella tkefreḍ, ur testeɛrfeḍ ara s bab cci, Ṛebbi d lɣani. Ṛebbi d lɣani. Ur tettnaleḍ ara. فهو خالق كل شيء. فهو, amek akka tura, قادر على كل شيء. Ɣef annect-agi ma yebɣa ad issenger amdan, neɣ lqum ad ten-issenger, issenger Ferɛun-agi. Netta s idrimen-is, widak ikefren yid-s. Wa i lmeɛna-ines. Aseqsi nniḍen: كيف ومتى نصلي صلاة الضحى؟ Nehḍer-d fell-as, yeɛni, iḍelli, di live, iḍelli neɣ send iḍelli. Nenna-d صلاة الضحى من النوافل. D nnafila. Rnut ay atmaten, a tisetmatin, partajit le live. Ɛawnem-aneɣ ad npartajit live. Live-agi, le direct-agi, partajit. Ṣalat ḍḍuḥa tbeddu lweqt-ines, zzman-ines i melmi ad teẓẓaleḍ, ma d-inqer d'abord yiṭij, u ad terǧuḍ cwiya. Ad d-nini un quart d'heure, 20 minutes à peu près, ad d-ali cwiya, lqis, lmitra, ma tettwaliḍ akkagi. Lmuhim ad d-ali cwiya yiṭij, ad d-yali cwiya, mi d-inqer ssaɛa akka, yiwen yezmer ad yebdu ad yeẓẓal ṣalat ḍḍuḥa. U ṣalat ḍḍuḥa, tzemreḍ ad tẓalleḍ snat rrekɛat, rebɛa, setta, alamma tmanya. وهي من النوافل, telha ad tt-iẓẓal yiwen merra, mačči ama daymen, mais ad tt-iẓẓalla merra, merra akka ad tt-iẓẓalla. Sabrina, بارك الله فيك وفيكم بركة. Wagi d lḥadit wayeḍ. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم daymen ɣef, amek qqaren tura, ɣef tuẓumin i ilaqen ad nuẓam, mačči tuẓumin ur ilaqen ara. Yeqqar-d: رب قائم حظه من قيامه السهر، ورب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش. رب قائم, ay ihedder ɣef win ixeddmen qiyam lleyl. Ak-iqqar, yella yiwen ibedd, Ibedd, walakin ur yettawi ara lajer. Ibedd yettẓalla, yeɛni, ibedd ur yesɛi ara aṭas n lajer. Ala yeɛteb. ورب صائم, yella wayeḍ yuẓam, ur yewwi ara s lajer. Iruḥ lajer-ines. Yeqqim kan i laẓ. Yewwi laẓ. Fad laẓ. Af ayɣer? Axaṭer-nni nenna-d, ay ixeddem tixeṣṣarin. I mmi-s, ulac win i yeǧǧa tranquille. Ay yeskiddib. Ay ixeddem lɣiba u nnamima. Ay yettferriq gar lmumnin, gar tiwaculin. Yeɛni i mmi-s ur t-iṭṭif ara. Ay ixeddem tixeṣṣarin, ay yeskiddib, ay yekkat ɣef medden, ay yettakur. Ma d akummerṣu i yella, ma d lamanat yewwi-tt, yečča-tt, ay ixeddem ayen iḥeṛṛem Ṛebbi sebḥanu, en général, voilà. Wagi yenna-yak ur yettawi ara lajer ɣef acu yuẓam. Acen berk yuẓam, yeqqim i laẓ, ifad i laẓ. Donc, ilaq ad nuẓam, ad nebɛed ɣef tigad-agi yessexṣaren, s lxuṣuṣ lkabair. Ilaq ara. Aseqsi nniḍen, Lḥaǧ Ṭeyyeb, azul fell-ak a Lḥaǧ. A ccix, ma yella uẓamen ukk ugiyen, après yella yiwen imajuri ur yuẓam ara, amek ad tekkseḍ lfeṭra? Lfeṭra, nehḍer-d fell-as. Ad tt-issufeɣ wemdan ɣef yirk iɛeggalen n uxxam. Ama uẓamen, ama uẓamen ara. Tessufɣeḍ irkelli ɣef uxxam, kulli nettḥewwis ara amek iqqar-agi tura, tesɛiḍ xemsa n dderya, sufeɣ-itt fell-asen, ncallah Rebbi yetqebbelha. Tagi xaṭer d ṣṣadaqa ɣef yirk iɛeggalen. Xaṭer ma yiwen, yeɛni, amek iqqar-agi tura, mecṭuḥ, meqqer, d argaz, d tameṭṭut, ad nsufeɣ fell-as, ad nsufeɣ fell-as lfeṭra. Zakat lfiṭr ad teffeɣ ɣef iɛeggalen merra n uxxam. Win yuẓamen ara, d Rebbi sebḥanu ad t-iḥasben. Rnut partajit, dagi nekkini ad tpartajiɣ cwiya les groupes. Ar kra les groupes-agi. Ad nernu nwali acu i d-yusan di laḥadit n ddin, aḥadit i d-yusan. Acu tani i d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yuẓam yiwen yelha, ur t-ixeddem ara aṭas, ur ixeddem ara lmubalaɣa, ma yetweḍḍa, ur yekcam ara aṭas, ama lɣarɣara, ama dagi akkagi, ɣer akkagi, aman, neɣ listincaq, ma teskecmeḍ aman ar inzaren-ik akkagi, ilaq s leɛqel kan, dagi kan, bac ur keččmen ara. Ur keččmen ara, ur ttṣubbun ara. Yeɛni wagi min mekruhat ṣṣawm. Yeɛni ḥaǧa yettwakerhen kadalik di lɛebd yuẓamen. Wagi qqaren-asen, yeɛni, lmubalaɣa. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella ḥadit qqar-asen: وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. Ma yili ur tuẓameḍ ara yelha. Ad tkecmeḍ mliḥ aman, tessirdeḍ mliḥ. Ma yili tuẓameḍ, cwiya kan akkagi kan, ur keččmen ara mliḥ mliḥ ar daxel. Bac ur k-ixeṣṣer ara Remḍan. Ad nuɣal ɣer useqsi nniḍen, tagi lfeṣra-agi, Sara Ziyan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا وخير الجزاء، وأن يتقبل الله منا ومنكم الصيام والصلاة والقيام وصالح الأعمال. آمين يا رب العالمين. Slam a xuya Meryem, wigi d-ikecmen irkelli. Kadalik, mi d-nenna yiwen ad yiviti, am iqqaren kagi tura, tiberkanin, timeqraḥanin, nekkni neẓra Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam asmi i d-ihedder ɣef lkabair-agi, idudder-d ama d-iniḍ ccirk billah, idudder-d win ay yenɣen ṛṛuḥ, win ay ixedmen ssiḥr, win ay iqemren, idudder-d, yeɛni, aṭas n lumuṛ, ɛuquq lwalidin, cahadat zzur, tigad-agi irkelli ad tiviti yiwen. Lmumen ilaq ad t-ixdem. Ur ilaq ara ad ixdem timeqraḥanin-agi. Ma yella ur t-ixdim ara, Ṛebbi ayen yeqqimen ad s-isemmeḥ ddnub. Ṣṣawm, yusa-d deg yiwen n lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, anda yeqqar-d: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إن اجتنبت الكبائر. إن اجتنبت الكبائر. Yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم di lḥadit-agi: الصلوات الخمس, tiẓulla-agi, lǧumuɛa ar lǧemɛa, taẓallit lǧemɛa ar lǧemɛa, Remḍan ar Remḍan, Ṛebbi yettsemmiḥ akk ayen yellan gar-asen. Xemsa ṣalawat-agi, ad d-tas azekka xemsa ṣalawat, Ṛebbi gar-asent ad k-isemmeḥ kullec. Tettgeẓẓuḍ xemsa, azekka xemsa, gar-asent ayen akk i txedmeḍ irkelli, gar-asent ṣalawat-agi, ama gar ṭṭuhur lɛaṣer, gar lɛaṣer lmeɣreb, Ṛebbi yettsemmiḥ akk ddnub. Gar lǧumuɛa ar lǧumuɛa. Ma ẓal ṣalat lǧumuɛa ar lǧumuɛa, akk ayen i txedmeḍ gar-asent n ssayi'at, n ddnub, Ṛebbi ad ten-imḥu. Acu yernan wanect-agi? Remḍan ar Remḍan. Yeɛni ma d-nini tous les mois i yellan, aseggas lekmal-is. Akk ddnub i txedmeḍ, madam tuẓameḍ Ramaḍan, Ṛebbi ad k-isemmeḥ ssayi'at-nni. Yakk ddnub, ssayi'at i txedmeḍ si Remḍan ar Remḍan, Ṛebbi ad ten-isemmeḥ. Yerna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-ak: إذا اجتنبت الكبائر. Axaṭer lkabair ur tt-ittemḥu ara Ṛebbi s wanect-agi. S ttewba ad t-imḥu Ṛebbi. Ad itub ur yettuɣal ara ar ɣur-sent. Atan nenna-d kra tberkanin, kra tmeqraḥanin. Ama lumuṛ nniḍen irkelli, timecṭaḥ, ssayi'at, ay yexdem umdan, ama s ifassen-is, ama s wallen-is, ama s imeẓẓuɣen-is, ama kada, dayen, yeɛni, ay isemmeḥ Ṛebbi sebḥanu s lɛibadat-agi. Ɣef wagi lɛibada nekk ur tt-iḥwaǧen. Ad nuɣal ar useqsi nniḍen. Slam a xuya Ḥasan, Burbiya, la famille, amek tettilim, ṣḥab Fransa. Taka, azul a ccix, j'entends souvent ces derniers temps les gens qui disent comme quoi la langue du paradis est l'arabe. Est-ce que vrai ou non? Tamezwarut, Ṛebbi ur d-yehdir ara ɣef annect-agi. Deg Lqur'an Lkarim, ulac wala aya i d-iqqaren acu n lluɣa ay yilin di lǧennet. Ulac. Lḥadit, ulac lḥadit annect-agi. Ulac, wala ḥadit yiwen. Ulac. Donc, ddin-nneɣ ur din ara. Ur din ara. S ad-d-tawiḍ annect-agi. Wagi, ma yella bɣa ad d-iniɣ keččini, ini-d acu k-yehwan. Kul yiwen ad d-yini ayen yebɣa. Nek ak-inin سلام قول من, mais salamun-agi Ṛebbi ma t-id-yawi s taɛrabt, ma t-id-yawi s lɛibriya, shalom, ma t-id-yawi, ouais, c'est pas une, wagi, c'est pas, yeɛni, d ddalil yakk. Wagi mačči d ddalil. Tis snat, nekkni neẓra belli tutlayin d Ṛebbi i t-id-ifkan. فهي آية من آيات الله، اختلاف اللسان. Llisan, iles, d Ṛebbi i d-ifkan. Lluɣa tukelli d-imarant-d Sidna Adem ɛalayhi ssalam. Aṭas i d-yennan netta, ugd arraw-is, sin i d-usan lluɣat timeqraḥanin, umi neqqar اللغة السامية واللغة الحامية. Usam wa Ḥam, d arraw, amek i qqaren, Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam. Donc, Ṛebbi sebḥanu, wagi d Ṛebbi sebḥanu, u Ṛebbi, di Lqur'an, yenna-k ayen tebɣiḍ yella. Ihi, as-iniɣ bɣiɣ ad hedreɣ s teqbaylit. Bɣiɣ ad hedreɣ s teqbaylit. Di lǧennet bɣiɣ ad hedreɣ s teqbaylit. Yaxi netta i d-yennan. Yenna-k لهم فيها ما يشتهون ولدينا مزيد. Ayen bɣan. Donc, tamsalt-a ɣur-i nekk i tefra. Madam nekk i bɣiɣ ad hedreɣ, ad hedreɣ s wacu i bɣiɣ. Ṛebbi d-iqqan akka ayen tebɣiḍ. Jamais ad yili wagi d ddin. Yettaḍ s wanect-agi, wanect-agi. Merzuq. Wa ɛlikum salam wa rahmatullah. Tafat usirem. Aseqsi, a ccix, qqaren-d ṭṭɛam yezwar taẓallit, meɛna nekk ar ɣur-i taẓallit tezwar ṭṭɛam. Taẓallit d'abord, après ṭṭɛam, taẓallit d'abord, après taẓallit. Ad ẓalleɣ Remḍan. Est-ce que c'est normal? Non, lmeɛna-ya gar imɣaren-nneɣ, nekkini zik nwiɣ, u, yeɛni, qqaren-d kan akka, slam a xuya Crif. Fi lḥaqiqa, yesɛa, awal-agi yesɛa di ddin-nneɣ. Yusa-d di ddin-nneɣ belli ṭṭɛam yezwar taẓallit. Yella. Acu d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم? Yenna-k: إذا حضر الطعام. إذا حضر الطعام. وحضرت الصلاة. Yeɛni, c'est une question, nekkini iruḥ ad ččeɣ, idden. Mi xlaṣ yersa-d. Yenna-k dagi ilaq amdan ad yečč. Dagi qqaren ṭṭɛam yezwar taẓallit. Axaṭer amdan ur yettkunsentri ara mbeɛd ɣef tẓallit. Ad yekkunsentri ɣef acu? Lxucuɛ, ɣef lmakla. Ad yettrekkiɛ kan, sujud kan, ad yettxemmim ɣef lmakla-nni, ad iruḥ akk wallaɣ-is ar anda nniḍen. D wayen lmeɛna-ines. Ama sɛiɣ le temps, ad ẓalleɣ d'abord. Wagi c'est clair et net. Donc, awal-agi yesɛa lmeɛna, wawal i d-tenniḍ kemmini, taẓallit tezwar ṭṭɛam, yesɛa lmeɛna, yesɛa kul ḥaǧa deg umkan-is. Kul ḥaǧa deg umkan-is, ay atmaten. Rnut partajit, rnum cwiya partajit, ay atmaten, a tisetmatin. Ḥaǧ Ṭeyyeb, a ccix, nniɣ-ak-d ɣef lfeṭra, ma yella yiwen yečča Remḍan, ira yetxelliṣ. Nniɣ-ak-d ad nxelleṣ lfeṭra. Ad ixelleṣ lfeṭra ɣef iɛeggalen akk n wexxam. Si j'ai bien, yeɛni, j'ai bien éclairé lḥala. Yiwen ad, amek i qqaren tura, ad ixelleṣ akk ɣef iɛeggalen n wexxam. Yuk, d lwaǧeb, ama yuẓam ur yuẓam ara, tagi d tamsalt n Ṛebbi sebḥanu. D ta ay iḥasben win ur uẓamen ara. Ma lfeṭra ad tessufɣeḍ ɣef yixxamen akk. Akk axxam-ik ad tessufɣeḍ fell-as. Partajit, ay atmaten, a tisetmatin. Kra, partaji kra. Nqader numa d-alin kra nniḍen. Tani yemken ẓran nekni min sunan n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yuẓam, ibeddu dayman s lḥaǧa iẓiden, yeɛni yettruẓu-t s kra iɛeqqayen n ttmer. Wagi min sunnat n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam kadalika. Ma yella yufa ara, ad isew cwiya n waman. Akkagi cwiya n waman. Yeɛni, wagi min sunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wayeḍ, gma-tneɣ Slimani: اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك. Akkagi atan kemmleɣ-ak-d dduɛa i d-yusan. Dduɛa-agi, a xuya Ɛebdennaṣer: اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله. Yeɛni, ass-a a Ṛebbi, aql-iyi cehdeɣ. Umneɣ, meɛna-s ccahada-ya. Umneɣ belli keččini weḥd-k, ulac ilah nniḍen. U cehdeɣ lmalaykat, axaṭer llant lmalayka التي تحمل العرش يوم القيامة، حملة العرش. Tusa-d di Lqur'an Lkarim: ويحمل عرش ربك يومئذ فوقهم يومئذ ثمانية. Tmanya-agi min lmalayka, وهم حملة عرش الرحمن. عرش الرحمن. Ur nkeččem ara ttafaṣil, ur nesɛi ara ttafaṣil. Donc dagi nekkni ad s-neqqar: اللهم إني أصبحت, kkreɣ-d ṣṣbeḥ s ccahada. أصبحت أشهدك. أصبحت, yeɛni kadalika nekkini, acu akka d-iniɣ, akkagi giɣ, akkagi yeɛni seg wul-iw, aql-i cehdeɣ. Ak cehdeɣ, yeɛni wigad-agi irkul i yellan, ama d-iniḍ, tu les mets témoin. Témoin, belli aql-iyi ak d-qqareɣ belli ala keččini i yellan a Ṛebbi. أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت. Ay ala keččini i yettwak, yeɛni tkukleḍ i wakken ad k-neɛbed. Axaṭer dagi ccahada أنه إله، أي معبود. Ula qqar ad neɛbed, ad s-teqqareḍ Rebbi ulac win ɛebdeɣ. Ala keččini. Ṣṣbeḥ d keččini ɛebdeɣ, tameddit d keččini. Fac tagi lḥadit-agi yella tameddit-nni. اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك. Dagi ma d-tiniḍ, ad tessufɣeḍ ccahada, aql-ik yeɛni تتلفظ بها, wagi d liman, ça fait partie liman. Acu-t liman? هو اعتقاد بالقلب ونطق باللسان وعمل بالأركان. La tlata i yesɛa, trois piliers liman. Amezwaru, daxel n wul-iw numen, ulac nnifaq. Numen ṣṣeḥ, ala Rebbi i yellan, d netta neɛbed, d netta d awḥid. Ad t-id-nini s yiles. Wagi, justement, هو قول باللسان. Ad t-id-neqqar. اللهم إني أشهدك. Atan ad k-cehdeɣ, ched belli, ched lmalaykat ukelli, yuk lɛibad-inek, belli ala keččini i yellan. أنت الله لا إله. Wala keččini ɛebdeɣ. Wagi d lmeɛna-ines, lḥadit-agi, ḥadit ɛḍim. Ccahada. Tcehdeḍ ayen ur twalaḍ ara. Yiwen yenna-yas, aql-ikum la teskiddibem, ad tcehadem ayen ur yellan ara. Non, ad ncehad ayen numen s-yes, mačči ayen ur yellan ara. Non, il faut pas dévier le sujet. Non, nekkni ad ncehad ayen neɛtaqidu s wul, s lmux, belli yella. Ama d Rebbi, ama d lmalaika, ama jamiɛ larkan n liman. Cahada bilɣayb. Ur ten-nwala ara, n ṣṣeḥ, mi neqtanaɛ belli llan. Neqtanaɛ belli llan. Aṭas n ladilla belli lumur-agi llan. Wagi-agi c'est la foi en tout cas. C'est pour ça Rebbi yenna-k on peut pas forcer yiwen. Win yebɣan ad yamen, win yebɣan ad yekfer, il est libre. Mselxir, Mélissa, slama. Aseqsi nniḍen, أريد شرح هذا الذكر. Necreḥ-it-id akka cwiya, xuya Ɛebd Nnaṣer. السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام وبارك الله فيك. وسؤالي هو: لماذا يقولون أن قراءة سورة الكهف ليلة الخميس ويوم الجمعة لها منعة كبيرة؟ وشكرا. Wagi d lḥadit i d-yusan, أن سورة الكهف, win ad tt-iɣren, ad s-d-ifk Rebbi tafat, tafat-agi meqqret, gar lǧumuɛa ar lǧumuɛa, tafat-agi ama d-iniɣ si lqaɛa ar igenni, Surat Lkehf-agi, win ay idawmen fell-as, tesɛa lbaraka. Kul tasuret, acu lbaraka i tesɛa. Akka, tesɛa zzyada ɣef, rubbama ṣṣwar nniḍen. Walakin Lqur'an irkulli d awal n Rebbi, ayen i d-neɣra yesɛa lbaraka. Ama d-iniɣ Surat Lkehf, Surat Lbaqara daɣen, ad d-nini تطرد الشياطين. Ma d-tiniḍ Ayat Lkursi, ad tt-teqqareḍ, ad d-tenzel lbaraka. Surat Lfatiḥa, ad tt-teɣreḍ ɣef win ihelken, ad iḥlu. Winna d'ailleurs umi qqaren rruqya ccerɛiyya. C'est ça, tiṣurtin akka. Mselxir, Saïd Jarran. السلام عليكم يا شيخ, s'il vous plaît, Cheikh, votre avis sur une personne qui observe le ramadan mais ne fait pas la prière. Nenna-d, ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ. Rebbi yeqbel neɣ ur yeqbel ara, walakin ṣaḥiḥ. Iṣeḥḥa. Iṣeḥḥa, axaṭer yesɛa ccuruṭ-ines. D ineslem i yellan. Ccerṭ i wakken Rebbi ad iqbel, mačči ad iqbel, wakken ad ilin lumuṛ ṣaḥiḥa, meqbulin, yeɛni من الناحية الشرعية الفقهية, ilaq ad yili amdan yesɛa nniya u yumen s wacu ixeddem. Win yuẓamen, yumen s-yes, u Rebbi, di lḥadit acu d-yenna? من صام رمضان إيمانا واحتسابا. إيمانا واحتسابا. Ay, win yumnen s Rebbi iferḍ-it-id. Donc, lɛebd-agi yumen, yuẓam-it. Efk-as ddeɛwa lxir i Tanina. Ixeddem. Acu ixeddem ur fhimeɣ ara. Axeddim. Ad s-d-yaf axeddim Tekfa leqraya master. Ncallah, ad d-ifteḥ Rebbi tiwwura, ncallah, i Tanina, i wakken ad texdem, ncallah. Ncallah, bab, d Rebbi i yetteftaḥen tiwwura n lxir. Ncallah, ad tt-iweffeq Rebbi, ncallah. Ḥusin, salam a ccix, quelqu'un qui est malade, il fait pas le carême, combien il faut payer? L'équivalent de 120 dinars, 12000. Ay sufeɣ à peu près. Salam a xuya Ali, tkecmeḍ-d xuya Ali, Faḍma, si Nantes. Barakla, slama-nwen, bonsoir. Ḥamidi, salam ɛlikum a ccix, wa barakallahu fikum ǧamiɛan. Masi, slama xuya Masi. Slama yakk wigad-agi d-ikeččmen irkelli, i ɣ-yeṭṭafaren, ama di berra n tmurt, ama daxel n tmurt. Idan, akka i d-newwi baɛḍ laḥadit. Ilha kadalika ma d-asmin ssunna di Remḍan, ad d-iɣer yiwen dduɛa. ذهب الظمأ. ذهب الظمأ, acu-t ḍama? Yeɛni, laẓ-nni, fad-nni, iruḥ, xlaṣ. Mi d-idden lmudden, idden-d, xlaṣ. ذهب الظمأ وابتلت العروق. Ad kecmen waman akken ar daxel, u kečč tumneḍ s Remḍan, tuẓameḍ s nniya, tuẓameḍ i Rebbi, mačči imdanen, ad d-tiniḍ dduɛa-agi. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر. Ncallah, yeɛni ad s-teqqareḍ i Rebbi sebḥanu, ncallah ad awiɣ lajer. Ncallah ad tqebleḍ a Rebbi tuẓumin-agi i nuẓam. Nekni nuẓum, u lqabul sɣur-k. ذهب الظمأ, iruḥ, amek i qqaren, leɛtab, iruḥ laẓ, iruḥ yeɛni fad, ذهب الظمأ وابتلت العروق, kecmen waman irkelli ar iẓerman, ar l'estomac, ar le corps-inek, ar tfekka-inek. وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Yeɛni, ad s-nini a Rebbi, ncallah, qbel, تقبل الله منا. Wagi ma truḥeḍ ad terẓeḍ Remḍan, akka ad d-tiniḍ. Yella aḥadit-nni i d-iqqaren, ad d-tiniḍ: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وبك آمنت. Yak ad d-nnan ulac وبك آمنت, walakin lmeɛna kif kif, iṣeḥḥa, d lḥaǧa yelhan i d-tenniḍ. Asxaḍ a Rebbi, f lajal-ik i uẓameɣ, umneɣ s Remḍan-agi, uẓameɣ-t. U rẓiɣ-t ɣef rrizq-inek. Acu i yerna Ṛṛasul mi ixeddem di Remḍan? كان الرسول صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل عليه السلام. Yella Nnbi صلى الله عليه وسلم ixeddem lxir, ittak tin Rebbi, yettṣeddiq, surtout ma yella Ǧebril ad d-iṣubb. Twalam ay atmaten? Malayka, lmalayka, malayka, ddin-nneɣ, ddin n lmalayka, voilà. Axaṭer ad d-iṣubb lmalayka-yagi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-yak, يكون في، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل. Ǧebril, ay atmaten. Le symbole, c'est un symbole, symbole, lmeɛna n lxir, lmeɛna n liman. D abrid, yeɛni, n lxir. Sayyidna Ǧebril. Ulac wi yetmennan ara ad iwali Ǧebril-agi, ay atmaten. Ǧebril, عليه السلام. Ǧebril, ملك مقرب، ملك الذي يأتي بالوحي، مكلف بالوحي، من أعظم الملائكة، balak أعظم الملائكة yakk, على الإطلاق. Balak d amezwaru, lmalak-agi i d-ixleq Rebbi sebḥanu. Lxaleq, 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 ay atmaten, في بعض الأحيان nekkini ma wali akka, ma ttxemmim akka, lxaleq. Lxaleq, amek yezmer ad truḥeḍ ad sseǧdeɣ yiwen nniḍen neɣ acu? Ur yesɛan ara ṣṣifat n lxelq. Azekka twaliḍ Rebbi sebḥanu i k-d-yini, wali kan lmexluqat-agi i d-xelqeɣ. Tura nekkni nettwali lmadda. Twali idurar, twali igenwan, twali lqaɛa, twali iṭij, twali itran, twali ageffur. Wa d Rebbi, d Rebbi, yakk n Rebbi sebḥanu. Mais d acu ur nettwali ara? Asma ad k-d-yini Rebbi, wali lmalayka-agi, wali lmalak-agi. Subḥan Allah. Wali lmalayka-agi. Wagi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, idan ixeddem lxir plus. Ma yeẓra ass-nni, atan ad iṣubb Ǧebril, عليه السلام. Ma ad iṣubb Ǧebril, فكان أجود ما يكون حين يلقاه جبريل. Wagi kadalika من سنن. Lḥaǧa i ixeddem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tani, di ccher Ramaḍan, yiwen ma yella yewwi-d yiwen s axxam-is, amek i qqaren kigdu, inebgi, di Remḍan, Ṛebbi as-yefk lajer ameqqran. إذا أطعم الصائم، إن الصائم تصلي عليه الملائكة إذا أكل عنده حتى يفرغوا. Lmalaykat as-dɛun i win, yeɛni, ad d-yanvitin un invité di ccher Ramaḍan. Lmalaykat ad ilint dinna, as-dɛun i bab lxir, as-dɛun i bab n uxxam. Lmalaykat ma dɛant-ak, Ṛebbi subḥanahu yestajib lilmalayka. Duɛa lmalayka, wigad-agi المقربون إلى الله. Ad nuɣal ar iseqsi. السلام ورحمة الله للجميع. Azul fell-awen irkelli. حدثنا عن العفو في الإسلام لو سمحت. Wagi d dders annect-ilat. اللهم زدنا علما، آمين. Fleur blanche. Lɛafw d asemmeḥ. Partajit ay atmaten. Asemmeḥ-agi ṣṣifa n Ṛebbi subḥanahu. فهو العفو وهو الغفور وهو الكريم. Ṛebbi subḥanahu yeɛni iḥemmel win yettsemmiḥen. Tagi d tamezwarut. Ṛebbi yettsemmiḥ u iḥemmel win yettsemmiḥen. إن الله يعفو ويحب من يعفو. Allah عز وجل yeqqar di yiwet l'aya: ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Ad d-iqqar amek kunwi ur tebɣam ad temsamaḥem gar-awen, u nekkini ttsemmiḥeɣ-awen? Yebɣa ad d-yini c'est pas normal. C'est pas normal. Amek akka ur ttsemmiḥeɣ, kunwi ur ttsemmiḥem ara gar-awen? والله غفور رحيم. غافر الذنب وقابل التوب. Ad k-iqqar nekkini ttsemmiḥeɣ aṭas di ddnub i txeddmem, u ttqbaleɣ ttuba-nwen. الله غافر الذنب وقابل التوب. Armi semmaɣ ṣura s ṣṣifa-yagi, ṣurat Ɣafir. Ṣurat Ɣafir. U Nnbi صلى الله عليه وسلم yella le sommet, le sommet sans exception, yellan yettsemmiḥ. Daymen yettsemmiḥ. Isemmeḥ Qurayc. Asmi yekcem yenna-yasen: ماذا تظنون أني أفعل بكم؟ Acu tettwalim ad xedmeɣ tura deg-wen? Nnan-as: أنت يعني رجل كريم، ابن أخ كريم، kečč d nnabi, mmi-s n lɛebd yelhan, mmi-s n nnabi. Yenna-yasen: aql-i semmḥeɣ-awen. اذهبوا فأنتم الطلقاء. العفو، العفو. الإسلام من ركائزه، asmi i s-nnan ṣṣuḥaba, fkan-aɣ-d kra imeslayen ɣef lislam imecṭaḥ kan akka. Yenna-yas, من بين acu sen-d-yenna kra n lemɛun, yenna-yas: أن تعفو على من ظلمك وتعطي من حرمك وتصل من قطعك. سبحان الله. Ad txedmeḍ l'inverse n wigad-nni akk i k-ixedmen ayen n dir. تصل من قطعك. Ad tẓureḍ win i k-igezmen. Wi yebɣan ad t-tẓureḍ merra. Ad tefkeḍ, ad tɛawneḍ win yugin ad k-iɛawen, yugi ad k-d-isellef neɣ acu. Yenna-yak, wa tsemḥeḍ i winna ur yettsemmiḥen ara, neɣ win i k-iḍelmen, ad tsemḥeḍ keččini. Ddin-agi-nneɣ, ala ayen yelhan i yellan deg-s, ay atmaten. Win yeqqaren, neɣ a tisetmatin, yeqqaren awal n Ṛebbi, ad ifhem belli Lqur'an-agi d tazmamt, d taktabt n lhidaya, d taktabt n lxir, d taktabt yettweṣṣin ɣef lxir, البر والتقوى والخير وصلة الرحم والتصدق والإكرام والتقرب إلى الله والإيمان وعدم النفاق. Yakk ayen n dir, ad tafeḍ Ṛebbi ad d-iqqar ur txeddmem ara, ur yelha ara. Askiddeb, Nnifaq, l'hypocrisie, tinɣin, liɛtida, lbuxl, yark Lqur'an Lkarim, ma teɣreḍ, ad tafeḍ ad d-iqqar ur yelha ara. إن الشيطان يعدكم الفقر. Walakin ma d-iɛed Ṛebbi, ad k-yini ṣeddqem. Ayen tugim ad tṣeddqem? Ad k-yini xaṭer cciṭan i wen-d-iqqaren ur ttṣeddiqem ara. Twalam amek? Kul ma d-ihḍer ɣef wayen yelhan, ad k-yini wagi d abrid n lanbiya, n ṛṛusul, n lmalaika. Ma d-ihḍer ɣef wayen n dir, ad k-yini wagi d abrid n cciṭan. Ǧǧemt akkinna. فهو يعدكم ويمنيكم ويقعد لكم الطريق ويريد بكم الشر. D-iqqar. Donc, ṣṣifat-agi n lɛafu u lkaram, yiwen ma yella ur tent-yelmed ara, ur yetɛellem ara, ur tent-yessin ara si Lqur'an Lkarim, ur ẓriɣ ara acu yessin. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen. Tenna-d, je n'arrive pas à pardonner, non. Tu vas arriver, inchallah, à pardonner. Axaṭer ur nettɣimi ara dagi. Caɛban Gurari, slama, ay argaz lɛali, salam a ccix. Quelqu'un a voulu vous poser une question. Est-ce qu'il peut prendre une ventoline de l'asthme pendant le carême ? Oui, il peut. La ventoline, d aḍu ur yessexṣaren ara Remḍan. Karima Rekab, Axel, Émilie. Tu es le meilleur. J'ai gardé tous les cahiers du lycée tellement j'ai adoré tes cours. Merci pour le compliment. Kem-iɛuzz Rebbi, inchallah. Kem-iḥfeḍ Rebbi kemmini s warraw-im ukelli, aql-ikem di lɣerba. Apparemment, inchallah Rebbi, inchallah ad yili yid-m, inchallah. ما شاء الله عليك يا شيخ. سلام يا شيخ، اشرح لنا هذا الدعاء: ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. لا تجعلنا فتنة لقوم الظالمين، lmeɛna-ines, ad nili nekni d ssebba ad nfetten n lfitna di ddin, alamma yiwen ssufɣeḍ si ddin. Wagi i lmeɛna-ines lfetna. Lfetna xaṭer di ddin i tewɛer, tewɛer ɣef lfetna n ddunit. الفتنة في الدين. Ɣef annect-agi aṭas n laḥadit d-iqqaren: اللهم لا تفتنا في ديننا. Aṭas. ولا تجعلنا كذا فتنة i wiyaḍ. Yeɛni ur ilaq ara ad nili d nekni ay iɛawnen ḍḍalim, ama di ddin, ama di ddunit. Voilà, ur nettili ara d ssebba. Wagi d lmeɛna-ines. ونجنا, lmeɛna-ines, برحمتك من القوم الكافرين. Lmeɛna-ines, u daymen sellek-aneɣ, kkes-aneɣ-d si lqum ama iḍelmen, ama ikefren, ama ad nili d lmumnin, ad nexdem, ad neṭṭef iman-nneɣ, ad neṭṭef imiyet-nneɣ, ad nedɛu ɣer lxir, ad nili akked iḥeqqaniyen, ad d-nini tidet. Ur s-iqqar ara yiwen wagi d ddin-nni n ad nemmet akka. Abadan. Ad yili yiwen يقول الحق di lweqt-is. Ad ibedd akked ṣaḥib lḥeqq. Ur yettili ara akked ḍḍalim ay iḍelmen. Ama d la famille-ines, ama mačči d la famille, ama acu s-yehwan yella. Ad nili مع الحق, axaṭer nni amek i qqaren kagi tura, tôt ou tard, ad naweḍ ar afus n Rebbi sebḥanu. Ad ɣ-iseqsi. Donc ilaq ad nili d iḥeqqaniyen, ur nettugad ḥetta yiwen, ad nelḥu akked lḥeqq, ur nettfettin ara medden, ama di ddin-nsen, ama di ddunit-nsen. D wayen lmaɛani. Dɛwat lxir a ccix, di leɛnaya-k, ncallah, ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ncallah, daymen nedɛu, ad ɣ-yeǧɛel Rebbi, ncallah, d inigan n lxir, ncallah. Amaziɣ n At Arif, azul fell-awen, azul, azul fell-ak ula d keččini. A ccix, ça m'a fait un plaisir de regarder vos vidéos, s tezmert-nwen. Amin aǧmaɛin, ncallah, ad k-ibarek Rebbi ula d keččini. Les brebis, Akli, Akli. Les Berbères sont des judaïstes. Point barre. Point barre. Wagi, maɛlic, maɛlic, amek i qqaren tura. D ṛṛay-inek, yeɛni. Mais llan kra d-yennan des chrétiens daɣen. Llan kra d-yennan, llan kra d-yennan belli llan un certain temps ɛebden kra, ad d-nini, ama itran. Llan kra, wagi asmi ulac ddin. Tura yella ddin. Tella tafat. Tafat, Lqur'an d tafat, d nnur n Rebbi sebḥanu i d-iṣubb. Wagi d nniɛma annect-ilat, a gma Akli. Wagi d nnur, d tafat, idɛu ar lxir, ar tegmat, ar ad tẓureḍ widak i k-ittilin, ad tesɛuḍ ṛṛeḥma deg wul-ik, ad tefkeḍ tin n Ṛebbi, wagi ma yella d yiwen ad k-d-inin, ad s-tiniḍ, ih, wellah ar qebleɣ-t. Ma d lumuṛ-agi kulli qebleɣ, eh ben wagi d ddin-nneɣ. Wagi llan lejdud-nneɣ. Mačči lḥaǧa ad d-nawi d ajdid. Salam alaikum. Est-ce l'esclavage est interdit? Oui, l'esclavage est interdit, Dia Saïd, a gma Saïd. L'esclavage, il est interdit. Il est ماكاش، حرام ولا يجوز. Axaṭer l'aya tineggura i d-iṣubben ɣef Ṛṛasul, i d-iqqaren: ولقد كرمنا بني آدم. ولقد كرمنا بني آدم. Yiwen ur yettekkes ara, ur d-yettawi la ḥadit, la rien du tout, hein. C'est pas la peine, hein. Wigad yettasen ak-inin ملكت اليمين, akk i yesṭenṭunen, akk dagi. C'est pas la peine. C'est pas la peine. Af ayɣer? Axaṭer parmi l'ayat tineggura i d-iṣubben, teqqar-d: ولقد كرمنا بني آدم. Nkerrem amdan. Amek ad s-tiniḍ, ad d-tawiḍ keččini lḥadit, neɣ ad d-tawiḍ keččini belli, non, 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 l'esclavage, yusa-d pour, il a libéré les esclaves, ddin. Lqur'an yusa-d yenna-yak: اعتاق الرقبة، اعتقوا الرقبة، تحرير رقبة، حرروا الرقاب. Axaṭer amdan yesɛa lkarama. Ama d tameṭṭut i tella, ama d argaz. تحرير رقبة. Donc, ḥaram. Esclavage ḥaram. Ulac dinna yakk, ulac akk ccek. La ventoline, c'est pour voie pulmonaire et non, maɛlic. Maɛlic, جائزة. La ventoline جائزة. السلام عليكم يا شيخ. Est-ce le vaccin contre le Covid annule le jeûne? Non, il n'annule pas le jeûne. Les seules injections qui peuvent annuler, c'est le sérum. Le sérum par injection, winna oui, il annule le jeûne. Parce qu'il remplace lmakla. Ama les injections-agi kulli, ama intramusculaire, intraveineuse, ama les vaccins irkulli, widak-agi irkulli, ur feṭṭren ara Remḍan. Remḍan iṣḥa. Ad ten-yexdem yiwen normal. Les injections-agi, même, amek qqaren-agi tura, dextro, ma s-ssaren, lmuhim, l'anesthésie-nni, tigad-agi irkulli, ur sexṣarent ara Remḍan, mačči d lmakla, mačči d aman i yeswa, ma. Wagi, non, toujours, yuẓam amdan. بارك الله فيك، Asiya, وفيكم بركة. Farid Remḍan, slama xuya Farid. Zahra kif kif, slama akk wigad d-ileḥqen. Rnut partajit ay atmaten, tiyessetmatin. Rnut Majid Almunṣeb, slama, azul fell-ak. Ad nuɣal ɣer useqsi-agi d-yusan daɣen. المرأة التي تلبس الجبة وتحزمها، هل صحيح لا يجوز الخروج بها؟ شكرا. La. Ddin ur d-yusi ara ad icedded akkagi talsa, terra, yeɛni une ceinture neɣ ur terra ara, kada. Lmuhim, yiwen ad iṣṣer iman-is. Wagi, il faut pas s-ifk yiwen kter n wacḥal i ilaq. Tagi tella ssutra, point la ligne. Kul yiwen yettlusu-tt amek i iwala, amek i d-tusa la culture-ines, amek yeɛni i yettḥussu à l'aise. Voilà, ssutra teqqim d ssutra. D'ailleurs, ayat, acḥal i llan ayat? Ya Rebbi, tlata. Trois versets sur 6000 et quelques versets. Ukan tin i d-ipréciser Rebbi, ur xeddem ara akkagi, ur ttlusu ara akkagi, ur ttḍeyyiq ara akkagi, ulac la ceinture, balak ad d-iban tinna, balak winna, balak, ulac. Ala tlata layat i yellan. Tlata-agi, Rebbi yenna-d tameṭṭut yelha ad teṣṣer iman-is ma truḥ, llan irgazen, ama ɣer ssuq, ama kada, ma teffeɣ, ilaq yeɛni ad teṣṣer cwiya iman-is. Ur tettili ara yeɛni ad d-tban akk le corps-ines, neɣ tabarruj, agi isemma-yas Rebbi di Lqur'an, نوع من التبرج. Tlata layat kan i yellan. Sur 6000 et quelques. Acu nefhem deg wannect-a? Ad nefhem belli le plus important, d liman d'abord. Mbeɛd le plus important, d lɛibadat. Xaṭer yezmer yiwen ad yers ccɣel-agi irkelli, ad ixeddem tixeṣṣarin. Donc, ulac liman, ulac lɛibadat, ulac laxlaq. Donc, les plus importants, d layat aṭas i yellan. Donc, layat aṭas fi liman, la foi. Llant aṭas n layat fi lɛibadat. Ad neɛbed Rebbi, ad neɛbed Rebbi. Llant aṭas, aṭas, aṭas n layat fi laxlaq. Slet mliḥ acu-t Lqur'an-agi. Axaṭer nekkni neɣra-t akk ttefsir, akk neɣra akk layat ttefsir-ines, akk layat. Yakk. Donc, acu nufa daxel-is? On les résume à trois volets. Premier, liman. Ama lǧennet, ama times, ama Rebbi, ama lanbiya, qasas-nsen, belli ɛacen, belli c'est vrai, belli llan dɛun lqewmat-nsen, igduden-nsen, qqaren-asen balakut ccirk, balakut ad tessexdmem i Rebbi acrik, ɛebdem Rebbi amek ilaq, qerbem ar Sidi Rebbi. Nuḥ ɛalayhi ssalam, 950 sna, cḥal ayat, taṣuret s lekmal-is, yiwet déjà fell-as kan. Qqar-as: يا قوم إني أخاف عليكم يوما عظيم، إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. Layat, Sidna Ibrahim, wagi akk-nni d liman. D liman wagi. Lɛibadat. Layat ɣef tẓallit surtout, layat ɣef zzakat, ɛeccer, tefkeḍ ad tɛawneḍ, layat nniḍen ɣef Remḍan, ɣef lḥeǧ, lɛibadat. Mbeɛd layat ɣef laxlaq, الصبر، العفو، الإحسان، الإحسان إلى الناس، الإحسان إلى الوالدين، الإكرام، الصدق. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. Qqaren tidet, وتواصوا بالصبر. Voilà. Fa wagi d ddin-nneɣ. Donc, dagi yefka vraiment, vraiment, Rebbi aṭas n layat. Wagi yebɣa ad d-yini, ssuṭra-agi tella, irkelli di ddyanat tella ssuṭra. Ruḥ ar les juifs, tella. Ruḥ ar les chrétiens, tella. Ad truḥeḍ ar les musulmans, tella. Ala les musulmans, ɣef acu? Awal. Acu-t wagi, acu-t tihin. Nekkni ad nernu, ad nehder. Ilaq ad tili akka, ilaq kada, ilaq kada. Donc, i sin aql-aneɣ di leɣlaḍ fi lḥaqiqa. Nutni heddren, ayen ur heddren ara ɣef llebsa, llebsa-agi tella exactement ar les juifs, tella ar les chrétiens, tella. Nekkni kif kif, ad nruḥ, walakin nutni ur heddren ara tani ɣef temsalt-agi. Ur ttaken ara aṭas, aṭas azal, ttaken i tmusni, ttaken kada, tagi oui, ayat n tmusni, ɛeddat 1000 kalima. 1000 mots. Ɣef tmusni, ɣef lɛilm, ɣef ttadabbur, ɣef ttafekkur, ɣef nnaḍar, ɣef أولي الألباب، أولي النهى، أولي العقول. يعقلون، يتفكرون، يتدبرون، يتأملون. Aya acḥal yellan. Donc, yiwen lmuhim, wagi ad yefk, amek i qqaren tura, azal, i wacu yefka Rebbi azal. Azal yefka Rebbi azal, ad tesɛuḍ liman, ad tettruḍ weḥd-k, ad tettruḍ ɣef ayen txedmeḍ n ccer. Wagi ma tiliḍ weḥd-k, wagi-nni d llebsa-nni rien du tout. Yettili deg wul, yettili deg uqerru. Allaɣ, ul, c'est tout. Wagi dagi, allaɣ, ul. Ad tṣeggmeḍ iman-ik, ad txedmeḍ lxir, ad k-ḥemmlen medden. Win i d-yennan lḥaǧa, i d-yennan aql-i yerbeḥ, aql-i dagi, kada, ad txedmeḍ i laxert-ik. Wagi, akkagi Rebbi sebḥanu i yebɣa. Ur txeddmeḍ ara ccer i medden. Très, très, très grave. Yiwwas yiwen yusa-d ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas: "Ya Rasul Allah," yenna-yas, "bɣiɣ ad xedmeɣ lxir." Acu? Yenna-yas: "Ṣeddeq." Yenna-yas: "Ur sɛiɣ ara. Ur sɛiɣ ara acu ddqeɣ, faqir." Alammi acu s-yenna, s-yenna: "Ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara." Ur yezmir ara ad yexdem akk zzyada n lxir. Yenna-yas: "Mi ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ lxir," yenna-yas, "ur xeddem ara ccer." Voilà. Yenna-yas: "فتلك صدقة على نفسك." Tinna d lḥasana ad tawiḍ. Madam teṭṭfeḍ iman-ik ur txeddmeḍ ara ccer i umdan. Nnefs-inek tenna-yak hder fell-as, keččini tenniḍ-as ala. Yenna-yas akur, kečč ur ttakreḍ ara. Yenna-yak kada. Yenna-yas ma yella teṭṭfeḍ iman-ik ɣef ccer, ur tḍurreḍ ara medden, yenna-yas: "فتلك صدقة على نفسك." C'est ça. Wagi d ddin-nneɣ. Aseqsi Katia. أين يجب للمرأة المطلقة أن تعيش بعد طلاقها، في بيت زوجها السابق أو والديها؟ Tameṭṭut neẓra belli ma yella tebra-d ad teqqim 3 mois deg uxxam n urgaz-is. Voilà. Teqqim 3 mois, ad tečč, ad tessew 3 mois. Mi kfan 3 mois, ad tekfu umi neqqar lɛidda-ines. Tafat usirem, دعاء الصوم، هل أستطيع أن أقوله بعد التشهد صلاة المغرب؟ دعاء الصوم؟ لا. دعاء الصوم, nenna-d ad t-id-tiniḍ دعاء الصوم. Ma yedden kan. Ma yedden kan ad t-id-tiniḍ. Qbel, ur yesɛi ara la rapport taẓallit wagi, yesɛa la rapport akked ṣṣawm. Tuẓameḍ, ad d-tiniḍ, ad d-ddmeḍ winna, ad teččeḍ, ad d-tiniḍ, en même temps, ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وبك آمنت. Akkagi, ad tedɛuḍ. Dinna, ad tedɛuḍ, ad s-tiniḍ, اللهم أدخل أبي وأمي الجنة. Ad tebduḍ s lwaldin, ad sen-tedɛuḍ, iwakken Ṛebbi sebḥanu ad ten-ikerrem, ad tedɛuḍ ad iḥrez Ṛebbi axxam-ik, axxam-im, dderya-k, ainsi de suite. Ad tedɛuḍ Ṛebbi ad k-d-ifk ṣṣeḥḥa, ad tedɛuḍ medden i ihelken, ad ten-icfu Ṛebbi, ad tedɛuḍ ɣef tmurt-nneɣ, iwakken ad s-d-ifk Ṛebbi irgazen. Irgazen yettwakaklen, yesɛan, yeɛni, amek i qqaren tura, lmes'uliya. Ad ṭṭfen tamurt amek ilaq, ad tt-awin ar bir laman, ad tuɣal d tamurt, yeɛni, irebḥen, am tmura irebḥen, ad uɣalen arraw-is ad kecmen ar daxel tmurt. C'est très, très important, di Remḍan, ad nedɛu Ṛebbi sebḥanu, ad d-ifk ṛṛeḥma deg wulawen, ad ɣ-yawi deg ubrid-is. C'est ça, wagad-agi irkul ad tedɛuḍ juste avant taẓallit. Ama taẓallit, tzemreḍ ad tedɛuḍ tani di tẓallit. Tzemreḍ ad tedɛuḍ di tẓallit, ama di ssuǧud, ama ma tekfuḍ lmeɣreb, ama aql-ik toujours ṣaim, toujours, yeɛni dduɛa ṣaim. Kečči tuẓameḍ, la journée tuẓameḍ. Voilà. Rnut partajit, ay atmaten, a tisetmatin. Salam ɛlikum, Karim. Salam a xuya Karim. Amek tettiliḍ, amek ttilin ṣḥab lǧamiɛa, l'université? Nwali seqsi ma yella neǧǧa yiwen useqsi, on sait jamais. Diyas Saɛid, wa fikum baraka. I tenna-d Taka, atan ǧǧiɣ-t wagi. Dis-moi, Cheikh, est-ce que dans notre religion islam, ça existe la réincarnation? La réincarnation, wagi, zeɛma acu-t, zeɛma d widak i d-iqqaren belli ṛṛuḥ n yiwen yemmuten ad d-yuɣal ar yiwen, yeɛni iɛicen. Non, ulac annect-agi. Non. Kul yiwen s ṛṛuḥ-ines. Kul yiwen s ṛṛuḥ-ines. Ça n'existe pas, ça. Ça n'existe pas, ça. سؤالي يا شيخ هو: هل وجب على والديها أن يتكفل بها بعد طلاقها وهي تاركة أربعة أولاد ذكور عند زوجها لعدم تحمل المسؤولية مع أولادها؟ Ad nuɣal ar wagi, aseqsi n Katiya, yenna-yak: حان وقت الأذان في البرما. Anda i d-yusa Lberma-yagi? Ṣaḥa fṭurkum ntuma zada. راك mal. ما الحرج. Haraj. Anda i d-yusa Lburma? C'est l'Asie. Est-ce que Lburma dinna neɣ anda nniḍen? Wacu uɣilif, yeɛni, mada bina ad nissin. Liberté Lumière, azul, on apprend beaucoup avec vous. Qu'Allah beaucoup avec vous, qu'Allah vous protège. Inchallah, amin ajmaɛin. De tous les maux. آمين يا رب. كيف نقضي على سرحان في الصلاة؟ Wallah, ma fehmeɣ a gma neɣ a weltma Asiya. Deuxièmement, mada bia ad d-yini Haraj, anda i d-tusa Lberma. هل الصدقة لمؤسسة تربوية بما ينفع التلاميذ في دراستهم يعتبر صدقة جارية؟ طبعا. طبعا صدقة جارية. Win iṣeddqen i uɣerbaz, inelmaden, d ṣṣadaqa lǧariya. Ama yella tuɣaḍ-asen-d ikersiwen, ṭwabel, les tableaux, ah ouais, bien sûr, ṣṣadaqa ǧariya. Kul ma d-as yiwen ad yekteb dinna, ad tawiḍ lḥasana. وهو من أفضل الصدقات، لأنه العلم، d tamusni. Dinna ilaq ad yerr yiwen idrimen-is. Ilaq. Yasmine Garab, qu'est-ce que veut dire alama bi kalam? Plus exactement, al-qalama. Qu'est-ce que veut dire alama bilkalam? Ur fhimeɣ ara, parce que s trumit i d-tketbeḍ aseqsi-agi, je vois pas. Slama xuya Amin. Bilkalam, bilqalam. 350 kilomètres de Ḥasi Mesɛud, ah, frontière tunisienne. D'accord. Donc, dinna, nekkni mazal. Mazal nekkni نص ساعة environ. Aya ṣaḥa fṭurkum ihmala, a xuya Ḥareǧ. البرمة بلدية تابعة لولاية ورقلة على الحدود مع ليبيا. آه، صحيت يا عماد. آه، شكرا لك يا عماد. مع ليبيا، مع تونس وليبيا، نعم. شكرا لك. أما هذا السؤال الماضي لم أفهمه. Je l'ai pas، يعني، قرب. عاودي-t-id ياسمين في مرة. أما آسيا، كيف تقضي على سرحان في صلاة؟ Wagi ثاني غير واضح. Acu كلمة سرحان؟ سلام يا شيخ، Bourma, côté sud de Hassi Messaoud, sud de l'Algérie. Est-ce que je peux sortir zakat à partir du 16e jour de Ramadan ? Oui, tu peux. Yezmer nenna-d yiwen ad issufeɣ lfeṭra à partir du 15e jour. S lxuṣuṣ tura avec le corona, avec kada kada, yaǧuz ad tessufɣeḍ. Ma tenniḍ-iyi-d ma huwa l'afḍal, ad tesǧeḍ jusqu'à la fin. Wagi d l'afḍal. Akka kan awi s ṛṛay yakk lɛulama. Ama kra i d-innan, maɛlic, ad tessufɣeḍ, maɛlic. Combien zakat pour cette année ? Je crois 12 000, je crois 120 dinars, ad tili. على ما أظن. على ما أظن، walaɣ ara pour l'instant ar le site n ccu'un diniya, l'officiel, mais normalement c'est 120 dinars par personne. 12 000. Alamma, alamma bilqalam. Kteb-it-id, qerreb s taɛrabt bac ad fehmeɣ. Alamma, alama, alama. Alama bilqalam. Anda i d-yusa wagi di Lqur'an, alama bilqalam? Ur ẓriɣ ara anda. Ɛawed-it-id ma uɣilif s taɛrabt. Kteb-it-id. Twalam ay atmaten? Ata s trumit ur tfehmeḍ ara. Efk kra k-inin taɛrabt. Amek ad nefhem s trumit, on peut pas. Ad nefhem awal Ṛebbi amek i t-id-iṣub Ṛebbi. Voilà. Nekkni amek i wen-d-nniɣ asmi akkenni. Nekkni d Leqbayel, ad neqqim d Leqbayel, ur nettuɣal ara d Iɛraben, wagi iban, akka i ɣ-d-ifka Ṛebbi sebḥanu, ur nettenkar ara laṣel-nneɣ, lejdud-nneɣ, tagi c'est clair. Tani, nekkini ttwaliɣ s lejdud-inu d inselmen. Voilà. Ad ṭṭfeɣ di tneslemt-agi-inu. Tineslemt-agi-inu, la base-ines d Lqur'an-agi, ay atmaten. Wagi. Wagi, iṣubb-it-id Ṛebbi s taɛrabt. Donc, ilaq-iyi taɛrabt i wakken ad fehmeɣ awal Ṛebbi. Ce n'est pas pour arabiser, abadan. Bac ad fehmeɣ awal Ṛebbi sebḥanu. Donc, il faut pas teskerheḍ i medden lluɣa s wacu yefhem awal Ṛebbi. Non. Non, non, c'est, non. Au contraire, dagi Sidi Nwar, lliɣ di lǧameɛ, steɛlimeɣ-asen taɛrabt, bɣan ad fehmen awal Ṛebbi. Du Nigeria, du Mali, ainsi de suite. Tagi di lǧameɛ-agi n Nouvelle Ville. Nselmed-asen pendant des mois taɛrabt, ukan ad iɣer awal Ṛebbi sebḥanu. Nekkni dagi, kra n yiwen, non, non, c'est pas la peine ay d-tiniḍ wa, i wakken ad k-yekkes ḥaǧa nniḍen. Donc, ad nuɣal ar useqsi-nwen. Iseqsiyen-nwen, Ḥakim, xaṭer yenna-yi-t-id, yessefhem-ak-id. Yenna-yak, ɛellama bilqalam. Ah, d'accord. Wala amek i tfehmeḍ? Atan, s taɛrabt, akka d-yusa di Lqur'an Lkarim. Wagi, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، الذي علم ما لم يعلم. Donc, dagi, Ṛebbi d-iqqar, amaru, astilu yesɛa ddeṛ, c'est vrai. S ustilu tzemreḍ ad tketbeḍ l'aya, lḥadit, ɛellama bilqalam. Wagi, Ṛebbi sebḥanu yeggul même s umaruy. s ustilu. Nun wal qalam wa ma yasṭurun. Donc, c'est vrai. Tura, c'est prouvé comme quoi il est très, très important. Mačči am leqlam, am ustilu akkagi. Non. Lmeɛna-ines, zik, yeɛni, d l'encre yekteb s-is, d lqalam. Wala wina d leqlam, leqlam. Zik, imɣaren-nneɣ qqaren leqlam. Ad teṭṭfeḍ akkagi, ad tketbeḍ. Winna yesɛa azal, yeggul Rebbi s-is, s-is i nezmer ad nekteb i wakken ur ntettu ara, i wakken ma nebɣa ad nkerrer, ad nruḥ ad nwali ayen i nekteb. U s wannect-agi i ketben awal n Rebbi ṣṣuḥaba. Ṣṣuḥaba ketben lmuṣḥaf amezwaru di lweqt n Sidna Abu Bakr Ṣeddiq. Lqur'an lui-même yettwakteb di ṣṣaḥaif di lweqt n Sidna Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. S wacu? S leqlam. Cwiya n l'encre, qqaren-as lmidad akk wamek s-iqqar, di lweqt-nni ketben awal n Rebbi subḥanu. Yella yeqqar-asen: uktubu l-aya, uktubu ṣṣura. Ketbem. S wacu? S leqlam. Idan, s wacu i yesselmed Rebbi? Lqalam. Lqalam-agi, il est très important. Ṣaḥit a xuya Ḥakim, d-terriḍ wagi xlaṣ. Combien zakat pour cette année? Nenna-d waḥed 120 dinars, normalement. بارك الله فيك وفيكم بركة. السهو. ما السهو؟ حاجة nniḍen. السرحان أستاذ معناه عدم التركيز. سرح يعني راس. الذهن في الصلاة. إن لم تخني معلوماتي. Malak-nni, Maya, les Boularas, toujours un plaisir de vous écouter. الله يبارك، يبارك فيك، Boularas, Maya, sellem ɣef weltma-m, sellem akk fell-as irkelli, di Fransa, dagi. Ma yella d lxucuɛ, imusnawen qqaren-d ilaq ad trekzeḍ acu teqqareḍ. Ad trekzeḍ, au moins ad tiliḍ teẓriḍ acu ṣṣura d-teɣriḍ. Mbeɛd ma teẓriḍ ṣṣura, ad trekzeḍ ɣef layat. Layat i d-teɣriḍ. Acu d lmeɛna-ines? Ad trekzeḍ ɣef cḥal rrekɛat i tẓalleḍ. Déjà, wagi, c'est déjà bien. Saxan Fatima. السلام عليكم يا شيخنا. Est-ce que notre salat باطلة si on récite تشهد لإبراهيم par oubli après les deux premières ركعة؟ Ma yella s lwuquf, ad tbeddeḍ akka ad teɣreḍ Ibrahimiya, wagi baṭel, wagi ur ilaq ad tesxelḍeḍ, non. Ṣalat l-Ibrahimiya mačči d Lqur'an Lkarim, non. Ṣalat l-Ibrahimiya d dduɛa ad tt-id-teɣreḍ di tacahud, mačči ma tiliḍ tbeddeḍ. Liberté Lumière, yenna-k: je ne suis pas la seule à ne pas me concentrer pendant la prière. Il y a une citoyenne qui vient de vous poser la question. C'est vrai. Wagi, c'est tout à fait logique. Concentration-agi tettiwɛir. Tettiwɛir ad d-tas la concentration. السلام عليكم يا شيخنا. Est-ce que صلاة باطلة؟ Dagi ɛawed ini-d anda i d-teɣriḍ. Est-ce que les prêts bancaires sont considérés comme riba neɣ يجوز؟ Parce qu'il y a des imams qui disent ليس ربا. Non, ur d-qqaren ara ليس ربا. Qqaren-d belli que ça dépend la nécessité. Ça dépend est-ce que c'est nécessaire neɣ ala. Mais riba, qqaren-d akk riba. Ḥaǧa yiwen ma yella yenna-yak-d, ad k-d-fkeɣ 500 millions, ad d-terreḍ 600 millions, d riba. Tzemreḍ ad tiniḍ mačči d riba. Lameɛna tella tamsalt ma yella d axxam. Wagi ǧewzen-t lɛulama irkelli n Urupa. Nnan-d ixxamen dagi irkelli, c'est la même façon, ad taɣeḍ, ur tezmireḍ ad taɣeḍ d'une autre façon. C'est la seule et unique solution. Ala un archi-milliardaire, neɣ yiwen i yewwin idrimen, idrimen yuɣ akkinna. Winna atan, teẓram wigad-agi i yettawin akkinna, dinna ḥaǧa nniḍen. Mais ma yella yiwen d axeddam normal, il est difficile ad yesɛu 100 000 euros, 150 000 euros, 200 000 euros, ẓriɣ acḥal xeddmen ixxamen dinna, j'ai une idée. Donc, ad iruḥ, ala lbank i izemren ad s-d-fken idrimen-agi, ad ten-yettremboursi cwiya cwiya. Wagi, c'est une nécessité i wakken ad d-ijmeɛ axxam-is, ad d-ijmeɛ arraw-is, c'est pas du commerce i yebɣa ad yexdem, mačči yeṭṭef idrimen-nni, ad ten-yettinvesti i wakken ad yesɛu aṭas, i wakken ad rnun, amek i d-yenna Rebbi, i wakken ad rnun idrimen-is. Abadan, non, loin de là. Yuɣ yiwet tɣawsa qui est nécessaire. Tagi min ḍaruriyat. Axxam min ḍaruriyat. Ad d-ijmeɛ axxam-is. Ur yettak ara 1000 euros par mois, neɣ 1200, 1300, akkenni ḥayat-ines irkelli. Non. Ad d-yawi meskin 2000, ad yefk 1000. Wagi d ḍulm. C'est lǧiha nniḍen. Donc, c'est la seule Wagi, ama akini, mačči d riba, non. Ad d-nini c'est une nécessité i d-nnan imusnawen, i wakken ad d-yaɣ yiwen taɣawsa-agi di tmura-agi n lɣerba. Asya, ma tṣalleḍ, ttxemmimeɣ aṭas amek a xedmeɣ. Wagi neqqar-as yettruḥu lmux-im anda nniḍen. Wagi d lxucuɛ, u Rebbi sebḥanu, netta i d-iqqaren: والذين هم في صلاتهم خاشعون. Wigad yesɛan lajer ameqqran. Ma taẓallit ṣaḥiḥa, mi qaḍiyat lajer, lajer irennu di tẓallit, kul ma ternu lxucuɛ. Kul ma yernu lxucuɛ, irennu lajer. Voilà. Ama taẓallit ṣṣeḥḥa, ula ma yella lxucuɛ iruḥ. Ttruḥu lxucuɛ akkagi pour tout le monde, hein. C'est pas que kemmini, tout le monde. Akka ay atmaten, a tisetmatin, i d-nusa ar taggara n live n wass-agi, a wen-neǧǧ lbaraka, lxir, ncallah lxir ur nettixir seg yexxamen-nwen, ad d-ifk Rebbi teɣzi n leɛmer, ad d-ifk Rebbi tazmert n tzemmurt, a wen-d-ifk Rebbi liman yeṣfan, liman yeqwan, ncallah ad ken-yawi Rebbi deg ubrid-is, ncallah ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer n lwaldin-nwen, ncallah win ihelken ad t-icfu Rebbi, win yesɛan aṭṭan ad s-ikkes Rebbi, ncallah ad iḥrez Rebbi, ncallah tazmert-nwen, ncallah iɣriben ur ɣerrben ara, ncallah ad ten-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad sen-yeṭṭef Rebbi afus, ad sen-yefk Rebbi afud yeqwan igerrzen, ncallah irkelli widak i ɣ-yeṭṭafaren, ad ten-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad sen-d-yefk Rebbi lxir, ad sen-d-yefk Rebbi ṛṛeḥma, tagmat gar watmaten, gar tisetmatin. Ncallah am ass-a ad temlil tasa d way turew. Ncallah ad ɣ-ijɛel Rebbi am iqermuden wa yedder i wa. Ncallah tameddit-nneɣ ad tt-iṣṣer Rebbi, ad iṣṣer Rebbi tameddit, ad iṣṣer Rebbi tameddit, ad iṣṣer Rebbi tameddit, ad iqbel Rebbi ncallah ṣṣiyam-nneɣ u lqiyam s zzyada n ṭṭaɛa, ad iqbel Rebbi leɛmal ṣṣaliḥa i yexdem amdan di Remḍan-agi. Ncallah ad nettuẓum yal aseggas, ad iseɣzef Rebbi ncallah di leɛmer-nneɣ, i wakken kul aseggas ad nuẓam, ad ɣ-d-yaf di lxir, di ṣṣeḥḥa, d lehna. Akka i wen-ǧǧiɣ talwit, sser d liser. Wassalamu ɛalaykum, u ṣaḥḥa fṭurkum.